Sagudayan nga rod ti surat ni Ma'am Isabel. Dear Cousin. Sagbay man ti amin kasinyong kablawang kayo itinaragsak nga aldaw yu di tanemar si studio. Kastamit tayo nakablaawak dagiti padak nga dumdum nga gitideto nga program. Ilingid naklatan itinagan nga Isabel. May saak nga mangsursuro iti elementarya dito'y paset na ti Mountain Province kasinyong. Ket addan upat atawen nga mangisursuro ak. Dua kami lang agkabsat ken ni Manang Ani. Ngem ni Manang Ani ket maysa nga single mom. Ket siya laeng tinakaadal kada kami nga duang agkabsat. Ket sang kay baga kanyak dagiti dadakkel mi ngano kano agasawa ak. Saan ko kano nga tultuladen ni Manang Ani. Ni Manang Ani nga nailawan idi. Ni Manang Ani nga gaputa sinurot na ti ipitpitik ti puso na ket kamaudyanan na nagsagaba ken ayat. Taday di inayat na nga lalaki ken nakasikog ken kuana. Nagtenag nga di na intungpal ni manang ko. Ket kunakmat kadananang ken tatang. Saan ko ipalubos nga maituladak ken Manang Ani ken maysa sa anak pat siguro nga nagbalin nga maestra no sa anak nga nasirib ko na. Iso nga kadagupan nga kadagiti agar-arem kanya kasinyong may salaeng tinamagpitik ti pusok kadakwada. Ang imti saludsudik iti bagik ken iti riknak iti pusok. Apay nga kasla, uray ko nak idi nga saan ko nga tuladen ni Manang Ani. Ngim kasla isumati. Kasla iso ti agparparik na nga pagtungpalak. Takas ano? Saan ko met nga paglastog kasin ngim adu dagiti agar-arem kanyak iti lugar mi. Ken uray digiti taga kabangiba nga ili. Nalapsatak ka no, di adalak. Angim no apay nga ni Nelson tinagpitikan ti pusok. Ni Nelson nga tunggal umay nakpasyaren iti balay mi kat nakalugan laeng iti kulong-kulong. E dinto nga dagiti daddo mga agar-arem kanyak nakakutse damot. Langada ti aggapo iti adda mabalin na nga pamilya dinto nga ni Nelson ket malasin mo agtaltalon. Tadigiti palaeng panagar-arwat na ken nadlaw ko idi nakialamano kanyak. Nadlaw ko nga ti dakulap na ket dakulap ti maysa nga mannalon. Ngem saan nga talaga nga maawatan ti puso no iso ti agmandar no iso ti agdiktar. Taurino, kasanot panangiliklik ko, tiriknak, nga marigreg para kini Nelson. Awan, isong badlat tati. No iso ti umay mang pasyar kanyak, no iso mangawis kanyak, nga kita kami di tarwar kat. Iso na laeng dati excited ak nga makipagkita kin kuana. Iso na laeng ti umay agarem kanyak nga ti talaga nga excited ak. Magagaranak nga makakita ken kuana nga makasarita isuna. Ket di nga nang rugin nga binagbagaan nak saan lang nga datatang ken nanang ko. No di ket pati ni Manang. Ay. Ana, sinong batam ka din ni Michael? Ha, ading?
Apo manang, namin ano pa lang yung may nagpa-share kanyak ni Michael. Sung batak kadagos. Kit, nakita mo't. Nakita mo't no anya klase tilugan nga. Inusar na ngayon may nagpa-share dito eh. Ha? Nginginaan nga lugan. SUV tinusar na ading ko. Langa na pailaan kat baknang. Oh, ken nadayaw mo't itay imay nakisarita. Itay imay nakapinasyar. Saan ba't nga day tiga po naman ang katsong bata kon isuna. Katas kan nga paliiwek pa'y Amek pa'y ti kinasisinno na ay naading ko. Amo ko mga ibay-bayagan no kasta ti klase ti agarim kin ka. Sung bata mon. Ay na, saan mo nga aramidin day di nagbiddo tak itinapalabas ading ko. Ure no saan mo nga ibaga kanyak? Amok nga damarikrik nam para ka dayjay nga Nelson. Dayjay umagaram dito nga. Nakabadbadoy ti langana. Sakit nakakulong-kulong laang. Langana nga, marigrigat laang. Manang, ay naibagbagak yung kaday ito ading ko, gaputa isakit ka. Diyak kayat nga maipada ka kanyak. Diyak kayat nga agtinag nga, may sakan tumat nga. May sakan to nga, ina nga balasang kakas kanyak. Saan mo't siguro manang? Saan nga talaga No, surutin dagiti pa magbagamikin ka. Tikas ni Michael ti pakiasawaam. Iso ti pakirelasyonam. Ta isuna, siguradon to ti masakbayan ti pamilyam. Sigurado ka kadidaytan manang? Wan takas tangarod ti biddot ko idi. Ad-ada nga sinurot ko ti pusok. Iso nga ti ama ti anak ko. Iso ti nakirelasyonak. Angem ka maudyanan na. Pinasakitan naklaang. Pinanawan nak. Gaputa di na kahit responsibilidad. Gaputa marigrigat nga rin nga pada. Kitno ko madati bak nang agar-arim kanyak iti ti sinong batak. Ta iso tinakasikog kanyak sigurado nga saan nagkatalikudan. Takabailan na nga takdiran ti responsibilidad na. Ay. Manang. Saan kunto nga ipalubos nga mapasamak kanyak tinapasamak ken ka. Taday ta ti karik kadatatang ken nanang. Ay na, numaamuan da nanang ken tatang. Nga dayjay nga Nelson to, ti pakirelasyonam. Sigurado lakit di nga maluksaw da ken kaading ko. Ay na. Nilakit di Nelson deta nakakulong-kulong nga umay ditoy. Ha? Iso na? Ni, ta-excited ka? Ay, iso nga pa iso Nagsapa man ngayon may dito'y balay. Apay, namnamaim ka di nga umay ditoy? Kit ko na naman ngagsubliman ang angim ti amo kakit into mumalmalimpay laang. Paypayapayin. Ay, nimbaga bigat mo. Isabel. Hello, manang. Nimbaga bigat mo, Matt Nelson. Manang. Kinablaawan na ka. Wan, nimbaga bigat mo, Matt Nelson. Apay. Nasapa ka man may dito balay. Manang. Kwa. Bagman ta makadanon dito, kulong-kulong mo dito eh. Manang, saan ako mga babain Alin ka ita chay. Kwa. Sinapak timay dito balayo. Isabel. Kasti ingkariking ka. Sagutan ka kadagiti natin nga. Aga po iti pagtalunan mi. Ay, para kada kami kadayta. Nakadadon samot. Nelson. Basit la dayta. Napiyala nga aday ninutin yung pagsidaan. Kesa mapangkay pala gumatgatang. When matkit di sige. Pakidanon lang tadya balayan. Ay, wen. Kwa. Pasensya am dito yun
Ay na, dakalabanag daytan. Mm. Sa anak to siguro makasublin to no rabiin. At adda ngamin pakakumikumak. Agtalon ka kadi uray no rabrabi eh. Adalanas ka na bantayag. Sige, okay lang mat. Ngayon no kayat mo. Rumorta into no bigat. Total, awan mo ti klase yo. Sa dino ti papananta. No kayat mo, inta mangan itirwar. Sige, kita ito na awan ti papanak. I-message kan no ka. Ay, sige nga rod, Isabel. Sige. Inakarod, i-discarga di kiti regalo king kan nga natin. Inakton, ada papanak pa eh. Sige nga rod. Deta ti kunkunak yung kan ading ko. Manang. Ay. Kanayon lang arod nga natin ti sidain tayo. Nating to pailaing mati regalo king kaday nga Nelson. Kaya di tayo agyaman manang tamalibre tayo tinatang. Kaya naiimas ba't nga natin di ito yung gaputa. Malasin nga kapuros, kaburas. Ay, apo aya. Saan nga panang tagibasit mo't kay ni Nelson ading ko. Ngayon mo ikumparam ka dagiti regalo dagiti daddo mga agar-arim king ka. Adayo nga amang nga. Nabalbalor dagiti daddo making ka. Kas kumaki ni Michael. Saan ka di nga inikan naka iti nagpintas nga bouquet? Bouquet nga fresh flowers? Ken nang titpay ka dagiti chocolates nga imported? Makankorte chocolate manang. Saan ngayon di pakakitaan nga, kabail na't gumatang iti nginginain nga bouquet of flowers. Ken gastamatan ka digiti chocolate. Ket no iso ti pakiasawaam, saan kan tulaki di agrigat? Ket no day nga Nelson ti pakiasawaam. Di kat puro nateng tulatan. Kasanang orden na danton anak yo, ket di da kaya tinateng. Ket nateng laeng mati, maipasango na kadagiti anak yo nga makmakan. Ay na, agpanupanunot ka ading ko. Manang, saan nga daytat pagibasaran ti ayat? Ay. Kastamot ti bagbagak idi kadananang, idiin laban ko ti ama ti anak ko. Kastamot idi ti marikriknak. Ang kitaim ti nagtungpalak. Kaya't mo ka di nga maipada ka kanyak, ading ko. Isungag panupanunot ka. Makitag dagiti isem mo, no adda ni Nelson. Ay. Agayat kan samot king kwanan. Isabel? Ibawing mula ingin iti sabali day nga panagayat. No di mo kayat nga agbabawi ka kamaudyanan na ading ko. Kumakat saan kan nga nagregalo pa Michael? Ape ko mga saan? Ket, adamot ti gatang ko iti iregalo ken ka nga flowers ken chocolates. Ket, kay titid mo la kanyak idi na minsan nga rabii. Ken may isa. Ado pala di chocolates nga. Dapat na bati ka iti chocolates nga inted mo, idi damo. Matambakan kami pa iti chocolates. Aglokmeg kami pa yun nga mga iti chocolates. No kayat mo kay sarding kung ti agregalo ka iti chocolates, dala ka laing mo Aklunin na kami nan. Tapno, saan to nga chocolates ti regalo king-kan? Ay, kaano ka di ayang aklunin na, Isabel? Napaniknik akbat siguro ti sinseridad ko nga, agdat-daton king ka. Halos rin nabiyak ko may pasyar nga at dalata isagot ko king ka nga nginginaan. Isabel. Michael. Nulagid dita aklunan na. Nakasaganak nga mangikalay sa king ka. Saan ka itong agrigat? Makita mo tilugan nga ususarik nga may pasyar dito Uray no nailit ti dalan nga may dito ayan nyo. Ikarkarigatak. Uray tadakkel mo talugan ko. Saan mo't nga basta-basta nga may lumlom. Kabarbaro deta ken 4x4.
Nanginat pananggatan ko data. Um, Panunutek pa nga nasayaat, Michael. Ken, akloning kanto, no addan to marikrik na akong nga ayat paraking ka. Kaano aya? Awan mati. Amok nga rason no saan nga marigrek-tirik nam kanyak. Kanayon kamit nga sagsagutan. Kanayon kamit nga may pasyaren. No ibagak nga may kasukunin iti pagadalan nga pangisursurwam, di mo met kayat. Sakto lagpasukon iti may nga lalaki. Into no nobyo kon. Kitsong batan nakngaminin saan ka kadi nga proud nga ti boyfriend mo ket kanayon nakantong may sukunin iti pagadalan nga mga sorsoram nga makita da nga nginginaen ti lugan nga mangsundukin ka. Saan nga deta tikit kita iti may nga lalaki. Agpaiso nga dalugan mo. Ang imnasken nga amwek nga umuna ti kinasyasinnom, ti kinataom, ti ugalim. Saan nga basta-basta dayta nga idatdaton mo kanyak, Michael? Alakat sabi ko matasanan nga bumayag pa iti panaguray ko. Tadyak kayat kuma nga ibawing dayto nga marikrik na kiti sa bali. Tatalaga nga agayatak king ka, Isabel. Ala, kitain to. Angim ita, awan pa iti mariknak na panagayat king ka, Michael. Napudno ti panagayat ko iti anak yo, tata, nana. No talaga nga napudno ti panagayat mo kini Isabel, panunutem kumabarok. Panunutem, no may ikari ka matlaing para king kuwana. Ha? Kunam nga saan ka nga nakaadal, barok? Dua taon laeng ti nalpas ko iti kolehiyo, nana. Ket amom nga di adal ti anak me. May isa nga professional nga maestra ti anak me. Barok. Amom ka de. Wen nana. Amok. Ket agarem kalatakin kwa na. Agayatak ngamin kin Isabel, tata, nana. Ket aramidik ti amin tapno no mapanik na kakada kayo nga napudno ti panggap ko iti anak yo. Ay. Anya nga rod, ti agur-uray nga masagbayan ti anak me, do sika ti pakiasawaan na, alaman. Saan mat nga panang tagibasit kadagiti manalo na kasking kabarok, tada kami kat mamirmiraot kami laang mag. Ngam ti laang pagsayaatan ni Isabel ti kayat me para kinkwana. Tati inauna nga anak me nga ni Ani. Day tati bidot na ide, nga haging ga ita kat pagbababaw yan na. No day tati panunutin nyo, tata, nana. Saan kayo nga madanagan? Aramidik to ti amin tapno. Agragsak ti anak yo. Saan nga umanay, saan nga umdas ti ragsak. Tapno lang agnamay ti biyag ti maysa nga pamilya. Amom day tabarap. Damok nga nakarikna ka ti rigat. Amok nga makarikrik na kay ti rigat ti panagbiag. Saan nga gaputa maestra ti anak mi? Kat namnamaem nga kabailan yun to ti agpamilya. Jagbot nga rod kaya. Adda nga ti anak mi ti mangisakad ti panagbiag to ti pamilyayo. Saan to nga mapasamag na tata, nana? Kasano ba raw? Kat saan ka ba't nga nakaadal? Itad kong to amin ti kasapulan ni Isabel ken ti agbalinto nga pamilyami, nana. Kasano? Pag si daem to akanayon ida, iti natreng nga imulmulam ngap apitem. Ay na, baraw, dati akat ipakpakaasimiking ka.
Bilang naganak ni Isabel, panunutem ko mga nasayaat. No adamot lati, maitpaay mo nga naranyag nga masakbayan iti anak mi. Panunutem ti pagragsakan nanto, no napatag talaga king kati anak mi. Panunutem ti pagsayaatan na. Nalawag ka di. Barok. Nalawag tata, nana. So nga sa anak to ngagsarden. Aging nga, mapanagnikakada kayo. Nga siyak tinaikari para iti anak yo. Ay, talaga di ka makaawat ay. Barok, ti kayat milaeng, sumapul ka laengin iti sa balay. Taaging nga adda ka nga agdaddaton iti anak mi. Saan kami nga makasigurado iti masakbayan na? Nya. Maawatan na kami kumabarok. Ay, detagaya man ni Isabel. Saan mula ko mga ibagbagan tinagsaritaan tayo? Namnamayin nyo day tanana. Nagsasarita kay gayam kadatatang kinanang, Nelson? Wen. Anya matimbagbaga king ka. Ala pasin sa amidan ano. In-interview da kan samutan. Nabayaga kami ta. Tanya. Ada lang amin inlipas ko nga lesson plan ko. Okay lang. Intad ko gaya man digiti sagot ko nga natin kadatatang ginanang mo. Inpanitatang mo itayan ni kusina yo. Ay, agyaman ay na. Ay, nakadado nga natin isagsagot mo kada kami. Di kami pa yun mapan makipalpalengke at di kami matmauawanan. Wen ko nang ni nanang mo. Kumusta ngay? Kumusta mo ti panagtalon mo? Nasayat mo. Kasi ka. Kumusta mo ti panangisuro mi ti eskwela? As usual, maka-stress, angim anos lang. Tadeta nga ron ti pinilik nga trabaho. Oreno, kaskasano, oreno naluloko da kiti ubing nga isursurok. No lakit di makitak nga makaadal da, makasursuro da. Kat dakalabanag kanyakon. Pakaragsakak launa yan. No di kiti estudyante nga isursurok kat agbalay gidan to. Sa bagay. Ay, dapi gayam nasisita nga ramiti ki balay. Baliwak to laengin ti umay. Pagbit ka pa lang nga. Nalipatak kami nito yung adagayam ti aramide ki balay. Pasensyahan, Isabel. Talaga ka di nga masapol mo ti agawid? Uwin ko ma. Sige nga Rod. Agan-anad ka, Nelson. Ay na, ading ko. Nagpigsama ti tudon. Isupay Kat nalulem la itay. Agin init. Tapos nalimulem lang. Kat biglang yung bagsak na matitudonan. Yung bayakabak na matan. Kasalutan nga makaawit itan. Tsakbat nga kahit ti mabasa. Kalpas ko lang nga nagpa-pedicure, manicure. Sakat. Mabasa akit itudo. Awaga mo ani Michael. Winokomporme kadigiti agar arim king ka nga di kotse. Nakababain mo't manang. Anya ko matibagbainam. Pakaragsakan dakit di ano. Agpatulong ka kadakwada. Ala, tawagam ni Michael. When i-message mo, ibagam nga agpasunduta. Alan kahit mo nga mabasbasata, nagrigat mat nga ro ti aglugan di tani. Saan mat lang kadatat pasaheros? Kasi nang ro din no, ado ti agururay iti lugan. Di mabasbasatan, sayang pwede. Mabasa pwede iti grinoserita. Sige. I-chat ko nga ro ni Michael manang.
Tapno no umena tasunduan kada ti nginginaen nga kutsena. Tapno saan ta nga mabasa? Ano serbina di kita di kutse nga agar-arim ken ka. Daytan, naichat ko isunan. Sigurado laki di nga umaya dagos dayta. Nag-reply ka din? Madamang nagtatype at manang. Ay. Oh, daytan. Ada reply nan. Oh, anya ti ko na. Umay ka din? Ni? Pasensyakan ko na. Apay. Ada ka no pakakumikuman ng itang agdama. Iso nga saan na takano nga masundo. Ay, padasim di kiti daduma ah. Saanin manang. Amang ano, may istorbo lang, may istorbo lang, dakat kamabain mo. Ay, guri ka. Apay. Sige. Ada i-chat ko. Ala, agpatulong ka i-chat mo tapno no masundo data dito, huy. Nag-replyin. Anya ti ko na. Umay ka nun manang. Ay, salamat naman. Dati kong kuraking kan. Naserbi mo't laeng. Dagi ta nga agar-arim king ka nga dikutse. Ay, ada isunan manang. Nimad Nelson dayta. Nakakulong-kulong mat. Ay na. Api nga isunat itinexam, api nga isunat anayabam. Alangan mag-aglogan ta iti kulong-kulong na di nabasata matlaang at dada nga mabasata na din ko. Pasensya ka ni Isabel. Medyo naibayagak ta. Di magasak pa lang amin ti payong. Payong? Imbagak nga may mangtid ti payong manang. Dati ni, duwa nga dadakila payong tapno saggay sa kayo. Saan kayo nga mabasa nga mapanagpara itilugan? Ay, unay mo ten. Ni Nelson ti inayabam? Manang. Kit imaymot nga dagos. Kuyugin kayo ni Jay paradaan. Tapno no, alisto kayo nga makalugan iti pagluganan nyo nga gawin. Sige. Agyaman kami Nelson nalipatan mi nga mi tinangitugot ti payong ta, agin init iti rimor kami di balay. Ay unin bateng. Payong? Manang, di ka makatagari. Ay, unay ka mo tinading ko, Jack Pauls mamati nga. Dahil nga Nelson ti inawagan nga nagpatulungan. O at least manang, saan ta unay nga nabasa. Taadadakil nga payo nga imainted ka data ni Nelson. Ay, uray pa aading ko. Ay, nakadado nga dikot siya nga. Agar-arim keng ka, dahil palaing mo't nga Nelson mo. Di ko mamat adda 4 wheels na atap no saan ta nga nabasa. Adalinong dyan nagluganan ta. Kat adamat linong dyan nagluganan ta manang. Angan na pantay pala nagsadsada. Ay, anya launay ayati kahit mo di dyan nga Nelson. Inaading ko, kasano nga ro din no adanton anak yo no bilang laang. Ilugan na kayo, nga pamilya na iti kulong-kulong laang. Ay, naagpanupanulot ka man Manang, di mo ka din na amiris. Ti anya. Nga, naminsan lang yung bagak kini Nelson nga agpa-rescue ta kat imay adagos. Ket when ada siyempre agar-arim ngord king ka, apeng ni Michael. Ket siyempre busy adda pakakumikuman na. Ta siyempre bak na nga rod. Baka adda iti pakakumikuman na iti negosyo na. Sigurado ka kadi nga da negosyo na. Deta ti kong kunakon manang. Di mo pa'y ammo ti kinasyasin nun ni Michael. Sakit agpasundo ta? Ibaga mo agpasundo ta kadagiti agar-arim kanya ka nakakotse nga. Di mo pa'y ammo ti background da? Kasano nga ro din no sa baliti nangiturungan na kadata.
Ah, iso nga kay kaya't kulaangan nga, nagpaala iti payong kin ni Nelson, ta sigurado nga niya, sigurado nga, awan ti dagas ang mapasamak ka data. Ah, sa bagay, wen ang jaklata kayat de nga Nelson para king kaading ko. Ngamin, kakaasikan tulaeng. Kita im din nagbanagak. Oh, ada anak kon. Ang imjak pe amo no, ada agurure nga masakbayan ti anak ko. Dito lang ano makaasawak to itibak nang, no adan to ti mangayat kanyak, ure no single mamak. Ading ko, Isabel, saan na ka nga mabiyag ti ayat laeng. Praktikal ti biyag itan. Panunot itan ti nasken nga usarem. Tapno saan kan to nga agrigat. Tapno no naranyag to ti masakbayan ti pamilyam. Saan mo ko maipalubos nga babalawin na kanto dagiti anak mo no ape nga kanayon nga nateng ti sidsida inda. No ape nga kanayon nga kulong-kulong ti paglugluganan da. Ape nga kasla nakadadayo ti nakaiturungan ti imatang mo. Isabel. Ay, manang. Ayun gaya madlaw ko. Mano nga aldawin nga saan nga nagpakita ni Michael? Ha? Mano aldawin nga saan nga may nagpa-share king kadito balay? Mano nga rabiin nga awan? Iso ka di? Ti panpanunutem? Mamismo ka di dahil nga Michael? Saan manang? Kaapay. Di mo kunain nga dahil nga Nelson ti mamismo. Ure ni Nelson kat nabayagan nga di mo saan ka di? Uwin nga ron manang. Mas daawak mo. No api nga kila atlatan nga saan matin nga umay. Kung kumusta ek iti chat nga. Di nakmatreplyan. Kat naumangatan nakaamiri siguron. Nga saan nga isot na ikari paraking ka. Naamiris na siguro nga awan ti maitid na nga napintas nga masakbayam. Ha? Kat day nga Michael, ape nga tamat, binasted mo ka di? Mabain siguro nga pakitan ni Michael. Ha? Taapay. Naduktalak namin nga. Mangal alilaw laing day nga lalaki. Anya? Anya tikit mo asawin ading ko. Ibaga na nga, kaanakan na dati itultulod na nga estudyante je pagadalan nga pangisursuruak. Iso nga rin tinagamamuan mi. Ibaga na nga da itultulod na nga kaanakan na. Oh, tagayam kat putot na. Ha? Si aasawa mo't gayam dahil nga Michael. Panggap naklaing nga pagbalinan nga kabit na. Ay, agpaiso ko dito yung pagbagam? Ading ko? Wen manang. Pinaneknekan ti may isa nga co-teacher ko di eskwela. Talaga kano nga chick boy dahil nga Michael. Aramatin na kano ti baknang nawa no ti kwarta na. Tapno makadagit ka dagiti babae no babalasa nga kursunada na. Ay, una yan, yung baglakid din Siguro idi nagpatulong ta nga agtudtudo. Sana siguro nga mapanawan ti pamilya na. Ay, yung baglakid din Ay, pasensya ka na ading ko Ay na, jak magamin mo, nga damag gayong asawa na, damag gayong pamilya na, dahil nga Michael. Okay laing manang. Kasi ko na, sakbayak nga makirelasyon, kat amwek na umunati ka na si Sinuna. Oh, kat apeng nga rin nga, kasla, naunig ti panpanunutan. Apeng nga kasla problemado ka. Ni ka di Nelson, ti kailiw mo?
Ti kinagpaiswanan naman ang ani. Idi pa laing agayatak kini Nelson. Ngim, matiktikaw laing tiriknat. Tadyak kahit nga maloksaw datatang kinanang kanya. Ading ko, manang, makonsensya. Apay, anya ti basol mo. Ti kinagpaiswan na. Ti kinagpaiswan na kat magilgil ti ag. Taapay mo't manang. Ngamin, siyak tinangibaga kadatatang kinanang nga kasarita da ni Nelson. Anya? Anya tikit mo sawen? Imbagak nga kasarita da ni Nelson nga isardeng nanti agarim king ka. Ti kayat kukit saan ka nga maitulad kanya. Ngim, nagistayan gayam nga indurong ka iti madi. Di laki din na Michael ti retretok king ka. Tagayam kat si aasawa. Pasensya kan ading ko pakawanan na ko ma. Amok na sakit naklaing manang. Anya ka di timbaga datatang kinanang kini Nelson. Diya mo. Basta timbaga kasarita da isuna. Nga sardengan nakan. Awan ti masakbayan ken kuana. No kasta. Isu ti gapula no apay nga saan nga agparparik na kanyak ni Nelson. Alaading ko. Sa anak nga makibiyang ti dita marikrik nam itan. Amok nga amumon ti aramidam. Amok nga nasirib ka mo. Kat saan mo nga ipalubos nga may sagmak ka. Iso nga noan niya ti marikrik na iso ti surute maading ko. Manang. Anya ka diti pagsaritaan ta, Isabel. Apay nga inawis na nga may tamangan diti ruhar. Naamuha kon ti inaramid na tatangkin nanang Nelson. Amok ka kinasarita da ka. Ngayon bagada nga sardingan na kon. Iso ka di tigapunan no api nga saan kan nga pakita kanya. Tilain kayat datatangkin nanang mo kiti pagsaya atam. Ket oray siyak. No, ti amuda ket adang agsaya at tibiyag mo, iti sabali nga lalaki. Nakasaganak nga agsakripisyo, Isabel. Ngim Nelson. Adda ka di kahit mong ibagay, Isabel. Saan nga datatangkin nanang ko ti desisyon para kanya? Ti kinagpaiswan na. No api nga saan ka pa yung inaklon, dinto nga napanig na kakmatan nga napudno ti panggap mo kanya. Matiktikaw lang amin tirik na, ken ti panunot ko. Anya? Ngamin, kahit ko nga maamo, ti pudpudno nga Nelson, kahit ko nga maamuan no, anya ti kinataom, ti kinasasinom. Nagkanaklagi ti gundaway ko. Dahita ti kayat ko nga mapasamak. Tapno sa anak to nga, maitulad kini manang ko. Nga gaputa, sinurot ni manang ko ti riknana. Sinurot ni manang ko ti pitik ti puso na. Ket kasi ti nagtungpalan na. Nupan panunutim nga. Aramidik tumitking ka, tinaramid ti ama ti anak ni manang mo.
Nagbidot ka, Isabel. Sige. Kalpasan na nga mga anta. Ada pa pananta. Ha? Isurot ka di balay mi. Tapno ma'am amon di kinasyasinok, di kinataok. Ken tapno makitam ti trabahok. Ipanak ka di iti talon. Wen, no okay laking ka. Sa bagay. Nawaya akmat kid di ita. Iyam amunak ka di dadakkel mo. Awanda. Nagbiyahe da ngamin. Sa dino tinapananda. Ni tatang, nagpa-Manila. Ni nanang, napandito'y Bagyo. Ngem amukan to katakwada. No, adan to gundaway na. Sige. Ala, lipas ta nga ro din timangan. Taintanton ijay lugar mi. Guray ka. Nelson. Kunam ngayon ipanak iji balayo. Kini iji pagtrabahuan, iji pagtalunan. Dati samot balay ti amom ti napananta. Abay man. Kit nagdakkel di gate nga si Merkanta. Nagdakkel mo dita nga balay ni. Sa nakadadong kaluglugan nga nginginaan. Kababain mit ka digiti amom, Nelson. Anyalat panunutin dan nung makita da nga impanak dito. Baka no isupay pa ikatam iti trabaho. Dadagayam ti pagtrabahuan mi. Deti ti taltalunin mi. Manipod ditoy, jay, haging ka jay. Bagi amin ti amom dayta nga. Nalawa nga talon? Awan ti amok. Da kami ti aking bagi da ito eh. Anya? Dito nga dakkel balay? Wen, dito nalawa talon? Wen, bagi ti pamilya mi. Nga siyak ti kang runahan nga mangman manage. Datatang mo, so daw ti agbiyahe-biyahe nga agi-deliver ka, di kiti apit mi. Di kiti nga lugan. Di kita nagdadakkel nga truck. Di kiti nagdadakkel nga. Di kita. Lugan mi amin di kita. Kas ti lugan ni Michael nga. Dati may sang agar-arim ken ka. Wen nga rod. Apingod nga, saan nga iso ti usarim no kwa nga, no umay kagpasyar, when ada papanam. Saan ko unay nga, hanggo ususarin dayta da. Pagkarkarga milat natang dayta. Anya? Data nga pintas nga lugan? Data SUV? Wen, kasta ti pagkargami ka digiti apit mi. Kat, dati kulong-kulong ti pagservis mo nga, umay kagpasyar? Iso nga minti nalaklak nga usarin da. Nailit ijadalan diyan nyo. No deta ti usar marigatan laeng. Tapno alalisto akmer lang nga makadanon kan makapanaw Idi nagpatulong kami ken ka nga napigsat ti tudo. Idi kadwak ni manang ko. Apeng nga saan nga isot inusar mo digito eh. Awan available ide. Nakabiyahe. Ket madimot di kito truck ta. Mapasakay tumadlaang. No kasta? Baknang kayo, Nelson? Saan mo tama ko na baknang? Ano nga saan? Nagadutlugan nyo. Naglawat ti talon nyo. Nagdakkel ti balay nyo. Api nga kasta ti panagar-arwat mo. Inyong ubingak kami ti nagtrabaho talon. Taday tama ti trabaho da tatangkin nanang. Uri da tatangkin nanang. Aging gaita,
Makipagtaltalon da pa'y laang. Ah, kasta aya? Un, ala, sumrek ta. Tag merienda ta, madamdama. Sursurin tanto di ti talon, pakitak to di ti mulami. Kaya adapay di ti kalapaw midjay, suntot paginanaan ta. Adati, ado di ti mabalin nga burasin nga prutas sa jay. Ay, mabalin mo tot mangyawid. Mangibaga akto pe ka di ti tao minti iyawid mo nga nateng. Ha? Tao yun di ti nakadado nga, makitkitak nga. Un, kadkadwami di gito eh. So dan ti katulungan mi nga nang nga nang talon ka di ti talon mi ah. Adamot ti panakaanada dito, panakabalay da. Ha? Ada di likod, nabinda sa balay. Imbalayan mi mo digiti kadkadwami. Tugod damot digiti pamilyada dito yan ah. Naragsak ka rin dito na dati gathering mi. Nakadado nga tattao. Kasla kala, kakabagyan kami, murino saan. Ha? Ala, sumrek na rin din. Tagpay sa gana ak, ti merienda. Oh, ginanatapay dito yung kalapaw. Naglawa nga talaga ito yung talon nyo. Ken talaga nga, nalang to dagiti mulay yo ah. Wen, no kahit mo sursurin tanto amin, ginanatapay. No makita lang ni manang ko dito eh. No maamuan na lang dito eh. Sigurado nga katawa ako ito isuna. Ha? Apay? Impagarob nga ni manang ko nga. Nga nakurapay kalaang. Ha? Gapo ka no ta, nakakulong-kulong ka nga uming mangpasyar kanyak. Ken langam ka no ka, agtaltalon laeng tilangak. Sa anak mo't nga managpamarang, Isabel. No anya ti kinataok, no anya ti siya sinop. Iso ti ipakitak, iti tao nga, ipatpatig ko. Diyak kaya't nga agpamarangak nga, naisemak nga gusar ka na iti nginginain nga arwatan, agporma. Kasta nga mintiin sursuro ka na kami. Datatang ken nanang. Di ti duwa kakabsat ko, baka may danto madlagtalon. Sa dinong gayam ti ayanda, duwa da di Manila. Iliplipas dalaeng ti kursuda nga agriculture. So danto met ti katulungan mi, mangpapintas ni ti talon mi ah. Tamulaan min to pa, di kiti bambantay, di kiti turod sa jay. Bagyo pa, di kiti turod. Wen, mulaan min to, ti kumpormi nga mabalin nga ay mula. Aya. Ket no bilang laeng ta. Siyak to ti naikarya para ken ka, Isabel. Tawidin to dagiti agbalin nga anak ta, dati nalawang nga talon. Nelson. Amok nga dakkel ti nagbidutan dagiti naganak kanya. Ha? Nga Indians da ka basar iti langam. Awala kanyak dayjay. Wingim saan nga nasaya tinaramid da. Nga halos isudan ti nagdesisyon para kanyak. Dinto nga di damot pa ammo ti kinataom, ti kinasasinom. Kat siya kung ti dumaw-dawat ti dispenser para kadakwada, Nelson. Ti kinagpaisuan na. Di palaing agayatakin ka, Nelson. Ha? Ipatpatig kami, Nelson. Agyamanak, Isabel. Agyamanak. Kat saan gantong agbabawi, di panangaklon mo kanyak.
Aramidik ti amin tapno. Shh! Shut up, Nelson. Ha? Shut up and kiss me. Isabel. Sa bagay. Awan mit kid dito umay nga tao dito ino amuda nga dak dito eh. Nga kadwa ka. Sige. Agkan ka nga rudan, Isabel. Deta ti kukulaking kanan ako. Tatang? Di kaya't naasawin ni tatang mo, anak ko. Hindi pa lang nga ibagbagamiking ka. Ti anya nanang. Nga surutem ti riknam no, si kati agayat. No lakid di mariknam, nga iso ti pagpitikan ti pusom, kaya iso ti aklunem. Ha? Wine, gusto ti ko na ni nanag mo. Hindi ko mapailaing inaklon mo dahi nga Nelson. Nagdakkel gayam ti balay da. Naglawa pa iti talon da ko nam lakay. Langa na pala idikit talaga nga madlawmin nga simple laing nga baknang. Tatang, nanang, saan ka di nga kinasarita yung suna? Tapno, isarding man ti agarim kanyak. Ay, kwa, dahi jay kat sinubok mi laing ti kinapudno na. Amumi nga baknang dahi nga tao. Win anak ka, ay tinesting milaing mat ano talaga pudnot panagayat na king ka. Bakakit no, de tala kinapintas mo ti kayat na. Kentap nun madlaw nga saan nga deta. Tapno saan na ibaga nga. Tigam-gam-gamin mikit deta kinabaknang na. Nanang. Tatang. Saan ka di nga baliktad ti bagbagayo? Anya nga baliktad? Saan? Talaga hindi pala damo nga makita mi nga nakakulong-kulong dahi nga Nelson. Among din. Saan nga naparamag iso na? Kit iso ti rumbeng nga aklunem. Iso ti rumbeng nga ayatem. Kasta nga minmut ni tatang mo ide. Saan nga naparamag? Saan nga lastog? Kasla ka digiti daduma nga rap road lang nga rodan nakailit ti dalan. Agusar da pala ang iti dakkel nga lugan nga umeg pasyar king ka ayat dalaeng nga maipangas da mailastog da digiti lugan da. Todo kabig kayo matanda ng tatang. Basta. Ibagam to king kwa na. Bagam to ni Nelson nga, testingin mi lakin nanang mo ide, suna. Anya? Ala, awatim lang tanda nanang kentatang. Unang apimat nga kasi dad, imbes ko mga aklunin da nga nagbidot da, iti panang husgada kin ni Nelson. Amumlatan ati, bakit ken lakay? Narigad da nga aklunin ti bidot da. Dati amuda iso dalat usto. Urimit si kamanang. At least kanya kagat inamin ko. Kaya nagbabawi ak. Nga in-judge ko ni Nelson. Naamiris ko matlaang. Awan ka diti kabsat na nga. Inauna ni Nelson. Iso ti inauna manang. Ay, sayang. Kasinsit. Ireto nakman. May sakamot manang. Saan ka di nga no, makiasawa ka? Amo yung nga umanat kinasasin na. Saan nga gaputa? Kabagyan ni Nelson kat makiasawa kan? Ay, nakaapal ka ngamin. Bak ng gayam ni Nelson. When manang ngim saan ngayon sut inayat ko kinkwana. Sakbay pa nga naamuak, nga bak ng ti pamilya na bak ng da. Agayatak kinkwanan amum day ta. When angim ni.
Kasta kumamot tigasat ko. Sinungat at mga kanya. Uri no single hand, second hand nga, single ma'am. Adan tulat tamanang, saan mo nga apuraeng. Ken saan nga gapulaing ti kinabaknang na, ket makiasawa kan. Sa bagay. Nag-asat ka nga talaga. Ngayon manang, jak maawatan dananang kintatang talaga. Iso nga nakamamak man aya. Abay. Sang kay bagada nga saan nga agpampamarang ni Nelson iso nga kinayat da. Ang isuda mo tinti agpampamarang nga. Nga amumlatan. Sa bagay. Baka dahil tanto ti paka-turn offan ni Nelson kanya. Ha? Api ko mama turn off. No kasta ti ugali tinaganak kanya. Datatangkin nanang. Tila kayat ko kumamot. Aklunin da dibidut da. Nga ti aramiden dati amin tapno no. Tapno no maiparik na da kini Nelson nga pagbababaw yan dan di naramid da. Nakahalos intaboy da isuna idi. Idi di dapay amo nga bak ng isuna. Sakit itay bagada nga amudan. Alabay ba amdanahan ng kintatangan. Saan mat kayo dati makidin na no agasawa kayon ton. Uwi nang siyempre ti kayat kumanang. No agam amunton ti pamilya ni Nelson ken ti pamilya tayo. Awan to kumatig balik nga problema. Ala, bebe amlatan. Ikararag mo latan nga awan ti aramidin datatangken na nga madi. Nga saan nga nasayaat. Te saan nga pakaibabainan ti pamilya tayo. Deta nga rod manang. Amangan mo't no maibabain ti pamilya tayo. No kasta ti ugali datatangken nanang. Sigurado aklakid di. Nga ibagadan tumanen nga isudat usto. Ay na. Anya ayot problema mading ko. Diyan karot amo manang. Nga basta hanak nga kampante. Nga kasta ti ugali datatangken nanang. Din to nga nagsaya at dagiti naganak ni Nelson. Nakasaysaya da kanya kidi damo nga makita ken ma'am amo kida. Ket kayat da kano nga ma'am amo met ti pamilya. Dagiti naganak kanya. Ket do ka sa ti pagpagidadanan ken tatang nga agpampamarang dalaeng. Amangan no maibabain laeng ti pamilya tayo. Iso nga baliwak to nga kasarita ni tatang ken nanang. Nasken ibagak kadakwada nga agpadispensar da. Agpadispensar da kini Nelson gaputa madi generamid da ken kuana idi. Kalakit good luck ading ko. Ha? Good luck. No maallo ko'y mo datatang ken nanang. Dagay jay tupay ket taka-pride da. Wen nga rod manang. Deta nga rod ti problema. Kasinyong mabainak iti pamilya ni Nelson nang runa kadagiti naganak ken kuana. Sa nabalik ni Nelson tamaawatan na ket magana mod nga awal laking kuana dayjay ngem numaamon nga rod ni dagiti naganak ken kuana tinaramid idi datatang ken nanang. Ken numaamon da nga sala nagbalo ti panunod da idi ta naamuan dan nga baknang gayam ti pamilya da ket amangan no, agbaliw ti riknada kada kami. Ti riknada kanyak. Nga kaayan-ayat ti anak da. No kasaritak mo datatangkin nanang ipapilit damot latta nga. Idi ka no pelaing nga amudan nga ni Nelson ti rumbeng nga pakirelasyonak. Nga tinesting dala kanot kinapudno na idi kinasarita da. Nga saan da kano saan kano nga panakibiyang iti love life ko tinaramid da no di ket kaya dalay nga masigurado nga mapanak nagtungpalak iti kasken ni Nelson. Ha? May saag nga mestra kasinyong ket
adun nga tattawd kapulpulapol ko nang runa kadagiti ubing ken dagiti naganak kadagiti estudyante. Mabasak mo ti panunot dan. Alis to lang basahin ti panunot datatang ken nanang. Umuna di da kayat nga aklonen ti biddot da gaputa na pride da nga agpadpada. May kadua ada iti sabali nga panggepda. Iti panangaklundan ken ni Nelson kalpasan nga naamuan da ti estado da iti biag. Saan nga tanga panggep ti dagiti naganak kanyak nga gundawayan ti pamilya ni Nelson. Panagkunayo kasin yung nasken ka di nga kasaritak ang nasayad na nanang kentatang sakbay nga pagmitek dagiti naganak kada kami ken ni Nelson. Bilang maestra mabainak para kadagiti naganak kanya. Alasaan ko nga anan, isudat nang isagad ti panagbiag ko ken panagadal ko. Dakkel ti utang nga naimbaga nakim ko kadakwada. Ngem deti nga banag ti saan ko nga kanunungan kadakwada. Deti panakibiyang da iti ti love life ko, sakit ita, deti kasla panagrigdakat kasla makaitid dat pakaibabainak iti pamilya ni Nelson. Alakat sapay ko mata nagbiddo takasin. Sapay ko mata pride dalaing dayjay ket awan to ti aramiden da nga pakaibabainan mi. Ken sapay ko mata saan da nga gungundawayan laeng gaputa ammudan nga baknang ti kaayan-ayat ko. Kasin yung agkidawak man ti balakat manipod ka negative viewers tayo no adda kasto yung padasyon no addaan kayo iti naganak nga nangato ti pride na anyat kasasayaatan nga aramiden kami kini Nelson. Ket imbaga kini Nelson nga saan pelaeng ko nagta maawatan na latan dati problema kadagiti naganak kanya. Pasensya mga kasin, nagpukaw dati internet tayo. Ayan, so urita naglipas maten di istoryana, agpakpakada maten ni sender. Basta ti parikot na. Ket dati pa nagmeet ti duwa nga pamilya. Pamilya ni Nelson ken pamilya ni Isabel. Madlaw nga ti pamilya ni Isabel ket kasla saan nga anak ko ma? Anong tawag nan? Kaslang ibain ko ma, kasla da part na hanala kayat nga ibaga ni Isabel nga kasla ibain na dagiti naganak ken kwa na nga iyam ammo kadagiti naganak ken ni Nelson. Tay suda nga ron ket estado ti biag ti pagibasbasaran da iti asawain ti anak da. Siguro kasi iti problema na kaslang haan pa nga ready iso na nga mangi yamam mo ti naganak ken kwa na iti naganak ken ni Nelson. Ala, sabi ko mata mabalakadan tayo ni sender. Ket thank you so much met ken ka sender ti panangibure mo toy nakamin Pinas unay nga love story yo ken ni Nelson. Nga sabi ko ti pagtungpalan na ket agnanayon nga panagdenayo akas agasawan ton ken sapay ko mataadaan kayto iti naragsak nga pamilya. Ayan.